awase kiombeke mo kiabagaka kurwa sensemo ya ibeno ebunge ya Nyaribari chache babeire baweso kiergo konya abantu babwate amakon au ase ebinyoro nenchire yamo yogokora obutaka egatieme cyane ndemenge kolengana na byombe ibono birense yabagaka ni gobeso kiria kerwa bolyo mu msegwe wodi eyo yebeno Stefarika kane kubunangwe soki ari kunyara gusira abantu barena obutaka anekurwa chinka kizari kwenyara asoko nyara kwegendere kiri uchumi agendrete ko ngali tuko ochia serinde no morobere boigo bagwekiranwa nabarai akorwa se county ya Kisii gati yabo mu women rep Doris Donya omo bungo Nyaribari chache zairijanda hegati yabarai bande abo baganirie obokonyi bwabene kwena no ochia se abantu abo muri keito Josephat Hamisi no robotiuru ase myaka mengi nyareko baigwete miyese ya Kenya anene imeyoro kongorwa gusi nigo ebyombe byabagaka byanyareko ba ebikemono egiyo nyareko ko baikoirera anene abagaka kurwa ase wodi ibeno ocha mwana gochakia ekyombe kya umoja waze ikikerengete gukwanera amagani na bwigo gusira abagaka elyo kwagendereria sobuguma bwa kira lituko bunagotomanya anene munyakerogo bwekyombe kyo nyakundi ongundi abaga ngutura baramangana nabangina ngutura baramangana ikaga tokareto abangina asetore ende bato obisi bwa nyomba aseme cyande kurwe menene ikaga tokareta abangina aba batubwatesie asokoreto omorembe azikinga cyaito nenyomba cyaito tomenye no morembe tokore amangana ya magenderero yoboremi nebinto bindi kende twakiretamo amangana yo kwengenta ase binyoro areko bakorekana tukaliye kerengeri tugachabo tugatebanga eganga yaito igoto kochamo nyareko serie bantu baminto tibengenta ase binyoro Korengana boigo no moriki bwekyombe kyo kyanyate ko bagigo chakwa emyaka ebire yanyareko bagigo ita John Sagero nigatebire ogochamo ko bagakabo niko banyareko bagwesira abo konyara chinchera cyo kwegendereria asobuma bwabo bwakira lituko gati yabo utarirana na kwenekia buna amaganyo yabagaka anyareko bagagoikiraniwa nande kyombe kikaligere lintugo tikirabu ne kyomboro kyabagaka nkebwata amaroro buna tokomera ne kero muntago nyakoleta maoni ama komu buna nate bana ari chinka bagaka mbaro wetera 58 shillings ngoji tuore twarusi besa nke twaminyora twagende binyoro members yabana bago identify kenyoro ase toto vanisibare boigo ase kyombekyo abangina tibatigirisiko asomoga kibwe kyombekyo Beatrice Kaunda boigo anyareko bagakwerera obuya bwaretirwe amone kyombekyo asanyareko bagagoteba buna kisegi cyegenga naboigo amasikani nigo anyareko bagagosegetwa kubwatekana nemeroberio ebyombe byo byanyareko begekobeka nada bagaka bara discipline ndia ase umoja wase yogi ndija se kenyore kigeito ondeta yogwa ko mugaka no na basaye aba batuchinite ase kyombeke mugaka ta mungina tayo musaeta yogwa ka mungino yeke boko ekiagara ba maje nada kara ko besi tigasu mairi gocha agwata gasakara no na gatunda eto mwana nengana boigo yanyare ko bagego sirwa no mugambi bwe kenyore kyo Justus Musiria oyotebire nigo obotenerwe kyombekyo bwanyare ko bukubwatirana na kwenekia buna obuya bwanyare ko bokorokana ase kenyore kyo ase boigo omoriki bwe kyombekyo John Sagero anyare ko bagakoboria abantu bwate okoganyo kuya gati yabo abarai banyare ko bagwesokya nagosire kyombekyo lini kenyare ko bekwegendereria nagoikirania emeroberi yabo yakira lituko okwengenda ukaba okubucha asebi abagakaba tukanyabanga goika turangirania toteba ninga ingakia bagakaba bakomenya ekero barase chinga cyabo challenge ya moto bwa finance na contributions ne challenge yende even nona ka tutayite ko move go outside into bwa tia bese ina ntutakite tonyore wero wishes kyagera bona bono tokorwa etobwa to mwishimiwa Stefarika kuruwe wodi yebena igo sairi chanda nere ogo toigweri ogie nere ntomwariganeti emechande yonse tobwate oboremeri obonse tobwate batobeke post Kuri Patrick Taseni Kiandize TV kuri ward ya Ibeneye kutoka Imeye constituency ya Nyaribari chache Imeye county ya Kisii litarana Josephat Hamisi.